Na omwanchwa omorigereria abaremi b'ekenyoro abaremi b'ekaagwa ba Kenyoro Farmers Cooperative korwa ase ebunge ya Bonchari ime ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo banyara koba bakoumerana na abarai babo buna enchera eyemo y'okorigia okoigwana igoro y'okogenderera gw'ekeombe ekio kiabo gose ecooperative eyio yabo. Nigo batanyara koba bakogokigwa ase oboteneneri bw'ecooperative eyio Egento kiabairire barabwo koboria abarai goesonania gati na kogayana ekong'usano kogenta kwane ase chinsemo echio. Naboigo bairire gosieka chiobisi echio aase bagania chigorwe chingaki baigwananire. Omoriki oito Sam Miyenda namange. Abaremi b'ekahawa korwa Kenyoro Farmers Cooperative korwa ase ebunge ya Bonchari nigo basangerekana ase rituko ria rero erio kogania komanya emeroberio ebekire erio gokinia ekemerio ekio ase ensemo eyio. Igo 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 twarangeretie omotisia agacha, akabatebia baiche aa, bakanga gocha. Tisia akairana akabarangeria obisi, akabaa enotisi y'amatuko ikomi na ane, bakanga kogenda korangeria omokutano. Bono. Erio goikerania omosangererekano oyio nigo bariganetie abobisa korwa ase ekaunti, anene mono baria b'ebunge ya Bonchari, erio koiraneria amaborio igoro y'ecooperative eyio ase baikerana korende ekero bataigwana nigo bagenda korwa ase omosangererekano oyio. Na hawa wanakamati walikuja wenye kuwa wamechaguliwa na wakulima wote wa kahawa wa area hii walikuwa wamekaa vizuri tukisubiri ya kwamba tuweze kuambiwa, lakini kwa mshangao ni kwamba hawa wanakamati ambao tulikuwa tumechagua wachunge mali ya mkulima, walipoona umati wa wakulima umekuja wakakataa, hawataki kuongea kwa umati. Ambapo wamekuwa wacheuri, hawataki kusikiza wakulima vile ma, maramishi yao yako. Sasa vile wameelezea wakulima ni kwamba wanataka members only. Koreng'ana nabaremi abwo goetera ase abarai babo, nigo baimurunganeirie oborai obobe bw'ecooperative eyio. Eh, shida yenye iko katika hii society ni leadership, uongozi. Uongozi mbaya ambao umetobisha, imefanya society kulala. Society imekuwa sleeping elephant. Hili jambo la wakulima kunyanyaswa na kamati ambayo imekaa kwa ofisi limetukera. Na tumeshikwa na butwa jinsi gani walioteuliwa kuchunga mali yetu baada ya kuuza wametoroka na hawataki kutuangalia. Ase bono bagoteba ng'a ase ensemo ye chinyomba chie cooperative eyio chianyara koba chikoonigwa ase abaremi batamanyetigwe. Kuuza nyumba ya town bila idhini ya wakulima. Ya pili ni kuuza shamba ya wakulima ambayo iko Kenyoro. Mwanzo waliuza shamba pieces tisa ama nane ambapo wakulima hawajui na pesa walipewa, hakuna hata senti walipatia wakulima. Ni jinsi gani mashamba ya wakulima yameuzwa na nyumba ya wakulima imeuzwa, na hata hili shamba ambalo mnaliliona hapa kwenye majengo ya nyumba za askari inasemekana kwamba limeuzwa. Na haya maploti yote wameuza hapa Kenyoro, wakulima hawa hawajapata hata hela, hawakuuzishwa hata hawakufanya public participation ya kusema wa, wakulima walikubali hiyo mashamba yauzwe. Wali... Nigo bono baganirie abarai ao gwesonani erio kogayana eng'usanano eyio kutuma egati ye ujumbe yetu kwa cooperative eyio serikali, naboigo abaremi. chukua hili jambo kwa, kwa uzito ili mpate kusaidia hawa wakulima. Omogambi oito Charles Onchoke, mbuya mono twaikire ase twaikire iga iga. Igo togosaba iga, onye twabaakerete chikura, more obisi mokonyora eng'eria yaino mwaria, ebinto bi'abaremi biasarekire. Bwesoe ime otokonye, otokonye bwango. Mbuya mono. Nigo yababetereria gosieka chiabisi chie cooperative eyio, goikera amabori abo anyare koba gakoiranerigwa. So hawa wakulima wote kwa jumla wamefunga ofisi zao, ukiangalia huko chini wamefunga, na wamesema ya kwamba hii kamati hairuhusiwi tena kuingia katika hii ofisi. Koripoteria egetaseni kia Getembe, inche Sam Miyenda.